Ассаламу Ӏалайкум. Шуьца къамел деш ву Дауд бин Джаррах, халифат Клан-Юкъара. Хьовсарна, лайкаш яккхарна баркалла, Дела реза хила. Марха дастий санна, цхьа 45 минут бен хан яц, хӀинца КВ хӀара шолгӀаниг ю йоккхуш. 15 минот хьалха ваххий вара со. ТӀаккха хӀинца хӀугӀул хьовсур ду-кх вай, кӀентий. ХӀокхунна дуьхьал хӀун дало хьовсур ду-кх вай. Убежка. Халифат 95 клан хьахийча шуна массарна а хууш хир ду тхо мичахь ловзу даима. Убежка. ХӀара тхан клан, тхан карта ду эр ду-кх вай, дац, тхо тӀехь дуьнен тӀе девлча муха хир дара иштта. Защитите коды запуска любой ценой. Массо а Ӏуьрг, массо а маьӀиг яц. Карийза даккха тхуна. Бакъдерг аьлча, хӀара меттиг ларъеш мед товшан вацара, со хӀокхе хьан воккхун даьлча, ша берриш а доге дӀабоьду. ХӀокху тӀаьххьара дӀайоьдуш йолу байиш тӀехь аш тидам хӀун бина хӀара бу, тхо даьӀна тхайнаш дӀанебоьдуш, со хӀокхе хьан вогӀуш. Лар ца йича, оха тӀехьа хьаба, шуна хӀун до хаьа ма хаьа, хӀинца довриг реза во со ца гӀахь, цигахь цхьа мед вуй ву. Юха хьан вогӀу со, ца воьду со, сайн позици хьалоцу аса. КӀентий, хӀун эр дара, дац, хаза де ду тахана, дуй, ара а ца вели со, марха долуш аравала дог ца дии, хӀинца меттехь КВ-х ловзуш дуй, марха даста хан герга яханчу хенахь, шуна ма хаьара, самукъане ву-кх со. Сохраните коды запуска. Ай, суна цхьа да ца гойтуш, и раунд выиграть йо цара, гой шуна. ТӀаккха кхин хӀун дийр дара, иштта хьан ву со кхин? Цхьа вогӀур вацара те? Айлах тӀехьа дӀавоккхур вара-кх аса. На винтах ши полностью боцана ушёл. Винтах верг дӀа ван вожор вой. Снайпер уж винта иштта. Хьажа ван вежай. Хо, выйти, выйти, хо ушёл. Ты ца вон сюда нужно. А сын заглушал, после он заболел. Какой я? Хо, я, ден, да, анти. Цига ушёл. Видите, Эла видена. Амрудин, тумаца. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Иштта дика ловзуш бу хӀара кӀентий, тхайнаш. Марха даьстина цара, хӀунда аьлча уьш цӀахь бу. Ца хуучун секрет раскрыть до шуна, со цӀахь вац. Вай махкахь вац со. Цундела тхуна цхьа жимма тӀаьхьо хуьлу марха даста. Марха даьстинчу санна самукъане ву со. Подвал, первый, а уж первый. Да, вот гранат, скидняк, пулемёт. Хили, хили. ЧӀогӀа хили. Домик чохь ву шуна. Домик, хол кӀелахь ву. Чохь ву шуна, Ему просто повезло, что я взял гранату. Домик, хол кӀелахь ву шуна. Мы победили. Команда противника уничтожена. Просто тигарш, берзалой, леваш шайн дегӀмашца долуш ду-кх шу, кӀентий. Раунд начался. Куц-буц бохуш. Со-м аш уже проиграть де моьттуш вара хьуна. О, хьаве, кишка, кишка, ши. Во, во, во. Кица, во. Мича ву, мича ву? Полиса, алло, полиса, алло. Сабар де, рес е, сан мон. Алло, алло, Лиса. Для второй этаж, алло. Домик чохь ву шуна. Вац, лисаш, лисаш, вот, а вот. Ма дукх яри. А, и, вай ма дукх минус, вот. Ты ма вала, да, вот. Ой, лёл хуьйтур ю кху жери. А, ты холодильник, я вот. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Отдыхай, Валера. Сохраните коды запуска. Раунд начался. Да, глушитель на он цел. О, иза ма ца йоьцу разброс яц. Дика хета суна оцу. О, первый тӀе ву шуна без ХП. Второй тӀе ву шу. О, ву шуна первый тӀе. Верните коды запуска на базу. Коды потеряны. Искать попробуйте. Сейчас, срочно! Мотт бийр бу хьуна, хьажал. ХьалагӀаттаве. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. О, дика ловуш бу. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Второй уровень, да, второй уровень. Что, пики твои, что, халуй роль, что ли? Лиса, пики твои. А, зовут? Вроде гранатёр, хьажал, хьажал, гранатёр. Эх, что, жим комната? Гранат, поставь жим комната, Анзор. Коды запуска взяты. Коды потеряны. Коды запуска возвращены на базу. Мича? Ден, ден, массанхьа минаш хилла. ХӀума бара. ХӀаппа йоцу. Валла, массанхьа минаш хилла цигахь. Первый этаж тӀехь ву шуна цхьа. Эн слить дича дац шуна ма. А, слить яй. ХӀун донера цаьрга? А? Кадыш та воно. Мы победили. Команда противника уничтожена. Бехк биллани, и мила вара-м ца хаьа суна иза дӀаваьккхина. Иштта-м ду-кх, кӀентий, тхо дика ловзуш шуна дуй, тхуна реза воцург вуй, тхуна дуьхьал ма ловзалаш. Забарш вара. ХӀара бой иштта дӀаерзор ю-кх вай, кӀентий. Хьовсарна баркалла, шуьца къамел деш верг, ловзуш верг вара Дауд бин Джаррахь. Ассаламу Ӏалайкум.